Conas tá goibh cóirde fáilte í Leabhar-mheas lumsa ón Pío Murchu, agus an leabhar go bhasagin inniu ná ceann ára seo Dialann Emily Porter an Jailtacht le Richie Conroy agus léráidí le Don Conroy. Ní raibh an irid sin le mé leabhar le Don Conroy agus mé I mo an óig agus haan si go mór Celestial Child agus rah ceann faoi cúpla ceann an fis ná ach Mac Don ná Richie agus tá leabhar se scríomh aige. Bhí bant aige le scriptain éagsúil scríomh don telefís agus seansgur bhéh seo an chéad leabhar gaige nó lech gaige tá scríomh aige. Ag péis go le haan an leabhar seo go mórlam. Tá sé an bhá. Sin go sé dtír ar gcuoine óga beidir chalíní agus buchlaí atá 2 3 4 5 beidir gnéir daoine ó tá sé tá ábhreán atá ró cháíre de fáistí óga. Ach tá riidir is cuioine bheith léamh The Diary of Adrian Mole agus mé anna ógar fad tá sé socasúla sin ar bhaile áirithe tá sé socasúla beidir chuirh sé elementí áirithe de Russell Carl Kelly a gcuoine dit freisin. Ach an rud is mátá ná go bhfuinneach Emily siúlann si amach an na scrúda gaige ní mála gaige agus an sin bartaí na tuismóir a chur go cuasa saoirí Gaeltachta agus sna nóchadaí ba nó is an céanúir ach tá sé lán le nostalgia nócha car lán le nostalgia bháin is leis an í sin agus chuig me hain ar an Gaeltacht beidir tamalín in dhéag sin ach fós lán na heispéirs a bhí ag an duine seo agus lecham leis go raibh Richie Conroy sa Gaeltacht timpeall ar am sin chomá nó rinne sé taide dochreite ma ach tosíon an insin amach an méle agus bíon Emily Garán gur gaithí si dógad íon Gaeltacht agus rágur sóra ar a cearta déana agus a lehéile tá an agus an sin íann si an sin tosíonn si I gús a beagán íon gaige nuair a thosíonn a chathair nuair hasíonn hí airgad póca a bheitcí don cuasa saoirigh agus an sin dearann a thar le gach focail gaige táí a listáil agus go dúirg sé roiint airgad do gach ile ocail a d'eirsí agus ní fada go míonn si dul timpeall an tomara ó faoine ó lech éadaí telefís cuisinóir agus gachar atá timpairí anam nu agus is rud spéisiú sin mar fiú daoine airnach a déir don bhór a bhar bíon na céalta an na mílte go na mílte uanta. Téin si gin Gaeltacht agus ní fada siúrtáin Gaeltacht go gáí bíon scanar a ghaoine ach an sin titan sin inrá leis an áit nó le daine nó le buchlaí nó chalíní agus bíonn siad a cuoine so le míonn siad dul bháile so tosíonn si siúlaach le buchla bháin a sin tá duine de bhainte na háit an bíonn si siúlaach le siúd beidir freisin bíon póga an bíonn an rud se an fí le a dulgad third base le duine aigen nó chun duine aigen na lábhaisteach faoine gansaí nó agus níor si compórdaach lei sin agus Tá cúpla an choirliú sa cool ar freisin agus ní tá Emily Rowe hinanta iad ahant nó hiiscin cata dul a raig tá ról anmhór á imirt ag a chathair I rud polúla tá toirliú agus tá rud éagsúla an agus rud is tá sé do dhuine a drastal ar chuasa saoir Gaeltachta sa cheannar ceann agus is dáim beidir an drám céanna bhí gagur na gcuirsaí nó drám annach chasúla Tágann sé ráisiú go dtíon áit. Tá chumna rud. Ní an conas gur chuoinnig sé orthe. Caigan ar sé lán an taideach tá na héadaí ón ríis na rudí beag a cultúrthe ann rud dentar tástal páirsanteachta agus go bunasach deanta le duine ok, dún de thula saola go tú ag siúil I gcuil agus fecinn tú tachas de cór cadasú an taachtaíonnta cétás an taach tá tú siúil nach le den aigen agus inis tá isce aigen os de cór cén isce tá agus trasing an isce constantly agus is cuioinm an chéadúir gur gnéarnach an tástal páirsanteachta seo orm thir sé sa Gaeltacht freisin bíon ruidir nó an bí a bhíonn ag an nimrátí agus cinálíonn ní chuilm I gcearta ach is rud a chur an blas ar bhí níos salan atánach aromat nó d nach is goidem tháinig mé sin sa Gaeltacht den chéidir agus níor sé feice go riamh sin ná hin is stoilm im le lia ach so tosíonn an scéil seo I méle titan sin rá leis an Gaeltacht fála míonn si bíonn seanachil le Leabhar agus an sin is minic
úsáidir focail ócheannachil an lei sin insint agus fecinn ag fálam agus hansilm go tá béirlachas an agus mar a bhíon ag déine agus a Gaeltacht agus cinál tá play idir muinte na háite agus muintir an chóirsa agus le agus hanse sin gomórlam. Rud eile churns gomór leis an leabhar an na léirodí agus níos tábhachtí ná sin listí so an seo there should like pros and cons we dug in Gaeltacht. Pros, I wouldn't have to see my parents or Cooper for 3 weeks. I might fall in love and find my soulmate. Cons, have to speak Irish, no TV allowed. I will miss Olivia. She made me write that one down. School during summer holidays. Agus current sin go mór bralin ar bhíon le head tá roinnt de rudí mar sin in nóín cinná listí nó texan an le head ach tá litricha agus rudí agus current go mór leis an bhreistint gur dílan atá léamh agat. Cad eile tá ragam haan tá crí mór ag an leabhar haan Emily dom haan an siomhlum haan an nostalgia go mórlam tá sé anna grammar sin rud nach bhfuil tá sé Harvard grammar bhí me leibh seo tamlainn agus dearing gur mé I gcuir ósáir gach 5 nóid gach 3 nóid níos lú gach 10 nóid beidir tá sé 4 grammar bugach I gcónaí agus tá dar leabhar sa track freisin ní cuinn cuintána tar thuas seall hí seall nó daigen tá sé gom agus tá súla le freisin ach tá sé anhá bhling é seo go mór do ghaoine óga do ghaoine nachhfuil leabhar chuige léitecha agus dúir is leabhar béirle é lagde ar laid istóchan beidir níos mó ach melann sé seachu siad an murmeach ach chuige bhanúsa go got go bhéadfá an leabhar seo a léamh agus ansalt go deo óhaintas mar sin bhling é seo chuirt do ghaoine óga nó do ghaoine atá tosúach ar bhóthar na léthireachta si anthg sé go mórla. Cad eile talrá faoi tá. Tána léirodí an le Don Conroy tá si sin godas. Cad eile Tásúlagum go bhfuil Richie ag obair ar leabhar ar tríú leabhar beidir go bhfuil. Níos an cé go maithas atá an dara leabhar ach mátá sé lechaá leis an gceann seo beag sé fós go má. Mar tá ceann seo ar austar ar an granar an tainebach aithníonn tú níir sin rudí an. Tá sé anna gharad is dócha. Níon an ir sin focail an ach Iron leis an lán sin gur léine seo in uair go leith ná gáir léigen ar daigen ach Iron leis a lán a bhrúisteach sa scéil sin. Tá sé an raibs so sin an Jailtacht ó beidh luing an Jailtacht an céad leabhar eile in inig mé leabhar bheas ar ban sé leis an 4 Jailtacht agus neidir cad a híal daoine a bhí sa Jailtacht sin an cheis ada nó lehéid nó Gaeltacht an phríosúin cad hí siad faoin tedal sin an Jailtacht. Ach tá sé granúir is dócha mar headlir sin ach tá leabhar eile ar an phléid á léamh gom faoi láthair agus beidir gnéad mé léirbheas ar sin go luas. Slán táblíonna chuirde.